يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тховсара вай, Дала аьнна дале, из белгалдергда Ӏакъидатаца хоттаденна долаш дола цхьа масъалат. Дукха хьалха дийца масъалаташ да из, доккха масъалат да, тахан цхьан дарса хьоахадаьд дац из, иншааллахӀ, юха тӀехьа дукха дарсаш де деза да цунах лаьца. Из малагӀа масъалат да аьнна аьлча, истигӀасат оал цунах. ИстигӀаса яхар саго шийна орц дехар, орц лахар. Дукха дий хьона гӀоръяьнна масъалат да из укх мехка. Тайп-тайпара кхетадеш, тайп-тайпара цо къамаьлаш деш. ТӀаккха Ӏаламнаха юкъе из ширк да, из мегаргдац аьнна Ӏаламнах болаш. Ширк дац из, цхьа метта, цхьа определённый условиях хилча хьарам хул из яхаш. Цхьабараш валлахӀи из могадаь, тӀаккха кхыметтел Ӏаламнах ба яхаш нах болаш. Иштта гӀордаь масъалат да из. Из истигӀаса яхар Ибн Таймийяс йоах, рахьимахӀуллахӀ, из фу яхилга да аьлча, هو طلب الغوث في الشدة. Из истигӀаса фу яхилга да из? Саг кӀалвисачул тӀехьагӀа саго шийна орц дехар да из, йоах. Саг кӀалвисача, саго шийна орц дехар да из, йоах. Амма бакъда из орц дехаш дола хӀама, из истигӀасат Ӏаламнаха, ахӀлу сунна вал джамаӀа болча Ӏаламнаха, йоах, шин тайпара да из, йоах. Из мегаш долаш дола дакъа да цу юкъе, йоах. Мегаш доацаш дола дакъа да, йоах. Из мегаш дола дакъа малагӀа да, йоах. Нагахьа санна хьо дӀакхайкаш вола, хьо орцагӀа Ӏа вехаш вола саг, из дӀахозаш вале, из нагахьа санна хьо орцагӀа вар низ болаш вале, из дийна юхе вале, цунгара саго шийна гӀо деха мегаргда цунга, йоах. Цунгара орц деха мегаргда цо, йоах. ХӀана аьлча Дала Къуръан чу Муса пайхамар, Ӏалайхи ссалам, цун заман чу хинна дола къиссат Дала хьоахаду из. Дала йоах Къуръан чу: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما بلغ أشده واستوى. Из Муса пайхамар, йоах, Ӏалайхи ссалам, из хьалкхийначул тӀехьагӀа, хана воаккхаш, хьаькъалагӀа воаккхаш, из Муса хьалъэттача, йоах Дала, آتيناه حكما وعلما. Цу Муса пайхамара, Ӏалайхи ссалам, Дала Ӏилма далар оаха, йоах. Цунна хьикмат далар оаха, йоах Дала. وكذلك نجزي المحسنين. Иштта дий хьона бекхам бу оаха, йоах Дала, дикача наха. ТӀаккха йоах Дала: ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها. Из Муса, Ӏалайхи ссалам, юха шахьара чу, городе хьачувера из, йоах. Из шахьара чу хьачувенача хана адам, дукха адам салоӀаш долча хана, шахьара юкъе де нах кӀезига болча хана, дукха нах салоӀаш йола ха яр, йоах, из Мадинате хьачувенача хана. Мадинат яхача ювца город я из, хьачувена шахьар я из. Цу шахьаре хьачувера из, йоах Дала Къуръан чу, адам салоӀаш долча хана. فوجد فيها رجلين يقتتلان. Ши къонах вера, йоах, Муса пайхамара бӀарга, шоайла вӀаши дов деш, гӀарян боахкаш бера цунна, йоах. وهذا من عدوه. ЦаӀ цу Муса пайхамара моастагӀа вар, йоах. ХӀана аьлча ФирӀавна лайбаь чувтабаь хиннаб копташ. ТӀаккха къибтий, из коптий Бану Исраилах саг хиннав вӀашагӀкъовсавеннараш. ТӀаккха Дала йоах: فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه, йоах Дала. Цу Муса пайхамарагара орц дийхар, йоах, цу Бану Исраилах вола саго. Цу Муса пайхамара тоабах ше хилара, вай цхьан, цхьа къаман нах да вай аьнна, ший къамах воландаь Муса пайхамарага орц дийхар цо, йоах. Ший моастагӀчоа духьала. فوكزه موسى, Мусас хӀама техар цунна, йоах. Ӏаламнаха хьадечоа хьабаь бийбу цо цунна, бала хиннар, йоах. فقضى عليه, из саг валар, йоах. ТӀаккха Ӏаламнаха, йоах, укх аятага хьаэцаш долаш дола хӀама малагӀа да, йоах. Цунах дукха дий хьона Ӏаламнаха, ший-ший дий хьона фикъхӀагахьа, малагӀа Ӏакъидагахьа, ший хьаенаш дола темага хьежжа аята юкъера наха хьукам ара ма доаккхий. Цу истигӀасагахьа укхунна арадаьккха хьукам да, йоах Ӏаламнаха. Цу саго Муса пайхамарагара орц дийха хилар. Из Муса пайхамар, Ӏалайхи ссалам, цу хана дийна волаш, из хӀама бӀаргагуш волаш, цу юхе волаш, низ кхоачаш волаш хиннав из. Из бахьанца цунга орц дийхар цо, йоах. ТӀаккха из цхьа дакъа да, йоах Ӏаламнаха. ШоллагӀа долаш дола дакъа да, йоах Ӏаламнаха, из истигӀасат АллахӀ воацачунна де йиш йоацаш дола хӀама, АллахӀа мара кара доацаш долаш дола хӀама Ӏа хьакхелла хье мо саггара Ӏа дехар да из, йоах. АллахӀа мара низ кхоачаш доацаш дола хӀама Ӏа хье мо кхелла саггара дехар да хьона, йоах. Из Ӏаламнаха ширк да из, йоах. ХӀана аьлча АллахӀа мара низ боацаш бола хӀама деха бокъо яц АллахӀагара мара, йоах. ХӀана аьлча царца хьакъ масал доаладаьд Къуръан аят. Бадре гӀазот долча хана, массанена хов, эггара хьалха бусалба дина хиннаш дола гӀазот Бадре хиннаш дола гӀазот да. Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, шийцани, ший асхьабашца Бадре хьалараваьннав. Ер иштта кӀалбаьнна хезача, Маккара мушрикинаш уж боабе Ӏобаьхка хиннаб. ДӀаьха къиссат да из. Вайна цу юкъе дезар мадар да. Ибн Касира йоах, رحمه الله, цу аята хьа тафсир деча моттиге йоах цо. Ӏумар ибн Хаттаба аьлар йоах, Даьла раьза хилва цунна: لما كان يوم بدر, цу Бадре гӀазот хинна ди долча хана, نظر النبي صلى الله عليه وسلم إلى أصحابه وهم 300 ألف، هم 300 ونيف. Пайхамар ший асхьабашка дӀахьежар из, йоах. Элчан асхьабаш, Элчан тоаба 300 сов саг мара воацаш. 300 с лишним нах мара боацаш бар, йоах, асхьабаш. ونظر إلى المشركين, мушрикиний эскара бӀарахьежар из, فإذا هم 1000 وزيادة, 1000 сов саг вар уж, йоах. Эзарал дукха нах бар уж, йоах. Из бӀаргабайча, йоах, فاستقبل النبي صلى الله عليه وسلم قبلة. Даьла Элча къулбехьа хьавийзар из, йоах. ثم مد يديه وعليه رداؤه وإزاره. Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, ши кулг хьалхьекха дуӀа де эттар из, йоах. Цо дуӀа деча хана ридаи изари тӀадувхар. Ридаъ яхар лакхе хьатӀакховдаш дола барзкъа да, изар кӀалхара хьатӀакховдаш дола барзкъа да. Из ши барзкъа тӀадийха волаш, АллахӀага дуӀа де эттар из, йоах. ثم قال, АллахӀага аьлар цо, йоах: اللهم, хӀай везан Даьла, аьлар цо, йоах, أين ما وعدتني, Ӏа сона яь чӀоагӀо мичай, аьлар цо, йоах. اللهم, хӀай везан Даьла, أنجز لي ما وعدتني, Ӏайха сона яь чӀоагӀо чакхъяккхалахь, везан Даьла, аьлар цо, йоах. اللهم, хӀай везан Даьла, аьлар цо, йоах, إن تهلك هذه العصابة, ер тоаба тахан Ӏа хӀалакьяйте, ший асхьабаш ба-кх уж. ХӀана, эггара еза йола тоаба я из. Бадре хинна асхьабаш эггара беза йолаш бола сахьабех нах ба, царел беза кхы сахьабаш хиннабац. Везан Даьла, аьлар цо, йоах, إن تهلك هذه العصابة, ер тоаба тахан хӀалакйой, аьлар цо, йоах, من أهل الإسلام, ислама ахӀлой ба ераш, فلا تعبد في الأرض أبدا, къематдийнахьа хьона Ӏибадат саг каравоагӀаргвац, везан Даьла, аьлар цо, йоах. فما زال, тӀаккха, йоах, فما زال يستغيث ربه, йоах. Цу АллахӀагара истигӀасат деш, орц дехаш, йоах, Элча сецанзар из, йоах. ويدعو, цу Даьлага кхайкаш, йоах. حتى سقط رداؤه, лакхе хьатӀадилла долаш дола из, цун ридаъ Ӏодежар, йоах. فأتاه أبو بكر رضي الله عنه فأخذ رداءه فرداه ثم التزمه من ورائه. Абу Бакр хьатӀавена тӀехьашкара, цун ридаъ хьаийца, цунна хьатӀакхайла, Элча тӀехьашкара хьатӀатоӀаваьнна, пайхамар, Даьла салам хилда цунна. Элчанга аьлар цо, йоах: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, аьлар цо, йоах, كفاك مناشدتك ربك, боккъал Ӏа цу Даьлага иззал дукха Ӏа дехар кхоачам ба хьона, тоъаргда хьона, аьлар цо, йоах. فإنه سينجز لك ما وعدك, Дала хьона яь чӀоагӀо чакхйоаккхаргья хьона, аьнна, аьлар цо, йоах. Цунна Дала яь чӀоагӀо малагӀа яр? Лакхе вола Дала чӀоагӀо яь хиннай пайхамара, Даьла салам хилда цунна, шин тоабах цхьа тоаба дий хьона, из шун я аьнна. Нагахьа санна шоана караван тӀакхоаче, караван хьайоаккхаргья оаш. Нагахьа санна караван йоацаш эскар хьатӀакхоаче, эскар дий хьона, цун котало шоана лургба, цун тӀом лургба аьнна, Дала кхаъ баьккхаб пайхамарга, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха из чӀоагӀо я цо, Элчано ювцар. ТӀаккха цо иззал Ӏуйре хилла цо, цо дуӀа даьчул тӀехьагӀа цо пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Цо даь долаш дуӀа дича, лакхе вола Дала Къуръан аят доссар, йоах. Дала йоах Къуръан чу: إذ تستغيثون ربكم, йоах Дала. Оаш шоай АллахӀагара орц дийхача хана, йоах Дала. فاستجاب لكم, Дала жоп делар шоана, йоах. أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. Цхьан тоабан тӀа цхьаькха тоаба яйташ, аз 1000 малейк дайтар шоана, йоах Дала. ТӀаккха Элчано из даь долаш дола дуӀа Дала истигӀаса аьнна цӀи яьккхай цунна. Из бахьанца йоах Ӏаламнаха: истигӀаса АллахӀ воацачунга деха йиш йоацаш дола хӀама, Даьла воацачунна низ кхоачаргбоацаш дола хӀама, цу моттиге саго деш дола истигӀаса дуӀа да из, йоах. ХӀана? ДуӀа пайхамаро даь дуӀа да. Дала дуӀа аьнна цӀи яьккхай цунна. Цу истигӀасах Дала дуӀа аьнна хьоахадаьд из. Цо даь дуӀа истигӀаса аьнна лакхе вола Дала. ТӀаккха ер Из АллахӀ воацачунгара дуӀа дезаш хулаш дац. Дуккха Къуръан аяташ шортта да АллахӀ воацачунгара дуӀа дезаш воацаш хилар. ДуӀа яхар кхайкарал из дале а, хӀама хьадехаш хьо вале а. Цхьан. ТӀаккха Дала йоах, тӀехьа аятагахь Дала йоах: «وما جعله الله إلا بشرى», йоах. ТӀаккха Дала йоах хьал, субхьаналлахӀ, элчан Ӏакъидат тоадеш, хӀанз элчан, Даьла салам хилда цунна, иман диллача наха доккха масал долаш я-кх из. Шоана Дала дайта долаш дола малейкаш ма дац шоана, йоах лакхе вола Дала, аз шоана кхаъ бахьаш мара дайта дац уж, йоах Дала. «ولتطمئن به قلوبكم», йоах, шун дегамаш таьнна бе аьнна мара дайта дац, йоах лакхе вола Дала. «وما النصر إلا من عند الله». ГӀо АллахӀагара мара дац шоана, йоах. Уж эзар малейк дале а, АллахӀа кхоачам ба цхьа малейкаца уж тоаба хӀалакъе а. ХӀана аьлча Лут пайхамара къам а Дала деана, цхьа малейкаца ткъаманца хьалъайдаь, чутегӀа да. АллахӀа лайш хьалъе малейк доацаш, АллахӀа ший лайна тоаба хӀалакъе, ший лайна тоаба АллахӀа котйоаккхаргья. Лакхе вола Дала фу йоах? Уж шоана дайта хинна малейкаш, из эзар хилар, цхьаькха аятагахь 3000, цхьаькха аятагахь 5000 малейкаца дайта малейкаш, царна кхаъ бахьаш мара. Шуга из успокоить де мара дац шоана. ГӀо АллахӀагара да шоана, йоах. ТӀаккха элчано ше, صلى الله عليه وسلم, Даьла элчано ше, Даьла салам хилда цунна, орца хьадийхар из Даьла ва. Ше халонца эттачул тӀехьагӀа АллахӀ кхайкав из. Цхьа къиссат да ИбрахӀим пайхамара хьоадаь, عليه السلام. Из ИбрахӀим пайхамар, из цӀерал къиссат, дуккха массанахьа хеза да из къиссат. Ӏаламнаха цун тафсир деча моттиге йоах. ДӀа манжаникъ, катапульт. Цу тӀа ӀотӀавиллав ИбрахӀим пайхамар, عليه السلام. Из цӀерал дӀачукхессача хана, йоах. Из цу цӀерал дӀачукхачалехь юкъе, хӀанз цӀерал саг дӀакхесса саг Ӏочукхача, хийра ха яц цунна. Секундаш мара ха яц Ӏочукхача. Цу моменте лакхе волча АллахӀа Джабраил малейк дӀахьокхийттад цунна. Джабраил малейко аьлар, аьлар цунга, йоах: «Хьашт де хьа сога, хӀама эшайой, хьашт де хьа», аьлар цунга, йоах. ХӀана аьлча тӀехьагӀа малейк цунна юхе да, низ кхоачаш болаш да из малейк. ИбрахӀим пайхамара аьлар, йоах, عليه السلام: «أما إليك فلا». Хьога хьашт дац, аьлар цо, йоах. «أما إلى الله فبلى». Амма бакъда АллахӀага хьашт да сона, аьлар цо, йоах. Лакхе вола АллахӀ кхайкав, цу хьала тӀехьа ше волаш. Лакхе волча Дала из цӀи дийхьа ИбрахӀим пайхамара, عليه السلام, маьрша е, из цӀи дийхьа цун шийла хилийта аьнна Дала, цу цӀерага амар даь, цигача цу цӀерал воагӀа ца веш, цхьаболчар 30 ди сов ха а яьккхар цо, йоах, ИбрахӀим пайхамара дегӀа тӀа хинна долча хӀамах цӀеро дог даьр, из дӀавийхка ма бацар, йоах. Из ма хӀама яга яц цо, йоах. Цхьаболчар йоах цу аята тафсир де моттиге, цу дийнахьа из ИбрахӀим пайхамар, عليه السلام, из мел цу ваьлла йолча, цо яьккха хана чухьа, цо из цӀи дийхьа ИбрахӀим пайхамар хьаараваллалца, цу шахьаре чу наха хьал мел сага цӀи хӀама пайдана яцар, йоах. Цхьаккха хӀама йоагаш яцар из цӀи, йоах. АллахӀа низ ба из, АллахӀа орц ба из. ДӀахо, истигӀасат, хӀанз вай хьалха ма аллара, из масъалат. ЧӀоагӀа дийхьа Ӏаламнаха дукха дийца, Ӏаламнаха дукха жайнаш яздаь, из могадаьчар жайнаш яздаь, из ширк да яхачар жайнаш яздаь, из хьарам ма дац яхачар жайнаш, дукха йоккха масъалат я, субхьаналлахӀ. ТӀаккха истигӀасат фуд ха? Из ширк да дац вай къоастаде ийттачул тӀехьагӀа. Цхьаькха цхьа хӀама да адама ширк яхар. Из ширк хьа мичахьара хьадаьннад? Ширк хьа мишта доладеннад? ЦаӀ. ШоллагӀа дар, малагӀа бахьанца эттад из ширк? Бахьан фу хиннад цунна? Цунах да Ибн Ӏаббаса, Даьла раьза хилва цунна, Бухаре чу дувцаш къиссат да. Бухаре чу хьадаьд из риваят. Ибн Ӏаббаса йоах, тхьовра Нухь пайхамар, عليه السلام, волча хана, Адам пайхамараи Нухь пайхамараи юкъе 10 000 шу хиннад, йоах. Цу 10 000 шера адам АллахӀа Ӏибадат деш, Даьла цаӀ веш хиннад. Ширк хӀама хиннадац цу юкъе, йоах. Амма бакъда цул тӀехьа цу Нухь пайхамара къам, Нухь пайхамара заман чу, عليه السلام, царна юкъе баьха хинна болаш бола, АллахӀа кхера болаш бола Даьла дика лай солихьинаш. Уж солихьинаш дӀакхелхачул тӀехьагӀа, уж Даьла кхеле бийрзачул тӀехьагӀа, иблис дера царна, йоах. Иблисо аьлар царга, йоах: «Оаш шун дӀакхелха болаш бола шун солихьинаш, уж бусалба боацаш, царна сурташ де шоашта», аьнна. Царна сурташ дир цар, йоах. Уж сурташ даь, дӀаоттадаь, уж сурташ царна бӀарахьежаш, шоай дӀакхелха бола солихьинаш дагабоахаш, Далла Ӏибадат деш, цхьа ха-зама яьккхай цар. Цхьаболчар йоах, бӀарчча, дий хьона, поколени яллалца бойдац цар. ХӀана, иблисо, Даьла наӀалт хиларга из, царна сихонца царна ширка ниӀ хьайийллаларе, кхетаргбар уж, духьал оттаргбар уж. Амма бакъда бӀарчча тоаба дӀакхалхалца сабар даьд цо. Ӏаламнаха йоах: حتى إن درس العلم, Ӏилма дӀадаллалца, хӀана, Ӏилма да из. Знани дӀаяллалца хиннад из. Ӏилма дӀадаллалца сабар дир цар цунна, йоах. Цул тӀехьагӀа йоагӀаш йола тоабанга, е Ӏаламнах, дий хьона, шол, дий хьона, АллахӀа гаргагӀа хиннаб, е агӀана АллахӀаца агӀа лерхӀам Дала чӀоагӀа бергба, оаш, дий хьона, агӀана гӀулакх де, агӀар шоана Даьлагара шафаӀат дехаргда шоана, аьнна, иштта, дий хьона, цигачара эггара хьалхара ширк хьадоладенна моттиг из яр, йоах Ӏаламнаха. Амма цун бахьанах лаьца Ӏаламнаха йоах, цун бахьанах дар хьона, йоах Ӏаламнаха, Ӏилма. Ӏилма дӀадалар дар хьона из, йоах. Ибн Къаййима йоах, رحمه الله: اعلم, хьона хала, йоах, أن أول تلبيس إبليس على الناس صدهم عن العلم. Эггара хьалха иблисо адама тесса долаш дола тувлар, уж Ӏилмах юхатохар дар хьона, йоах. Царга Ӏилма хургдоацаш, Ӏилмах хьагаьна баьхар цо уж, йоах. لأن العلم, хӀана аьлча Ӏилма, йоах цо, نور, нур да хьона из, йоах. فإذا أطفأ, йоах, مصابيحهم خبطهم في الظلام كيف شاء. ХӀана, Ӏилман нур Ӏа дӀадоадаь нах Ӏа боадош битача, цо боадош, цу иблисо шийна ловча оагӀора адам дӀа а дерзаду хьона цо, йоах. Имам ШафиӀий йоах, رحمه الله تعالى. Хьал имам ШафиӀий цун Ӏакъидат дувцаш, жай дувцача моттиге Ӏаламнаха йоах: ولما كان بعض الصوفية, йоах. Цхьабола суфий нах, йоах, хьал. Цхьабола бола суфий, йоах. يحذر من العلم وأهله. Ӏаламнаха лоралелаш, Ӏилмах гаьна довлаш, яхаш, Ӏилмах нах юхабетта болабелар хьона уж, йоах. Юхабетта болабелча, йоах цо. وينفر الناس عن مجالسهم. Ӏаламнаьха мажлисе чу ма ахалаш. Тувларгда шо, яхаш, Ӏилмах нах гаьна баха болабелар, йоах, суфий болаш бола нах. وقد قال الشافعي, цо аьннад, йоах: من لا يحب العلم, Ӏилма дукха дезаш воацаш вола саг, فلا خير فيه, цунгахь дика дац хьона, аьлар цо, йоах. ولا يكن بينك وبينه معرفة, Ӏилма дукха дезаш воацаш вола сагаи хьони юкъе шоай вӀаший довзар ма хилда шоана, аьлар цо, йоах. ولا صداقة, доттагӀал тӀехьа цунца ма леладе, аьлар, йоах, ШафиӀийчо. Ӏилма дезаш вола сагаца доттагӀал ма леладе, аьлар цо, йоах. Абу Савр яхаш ва, АллахӀа къахетам болба цох, كان صاحبا للشافعي, имам ШафиӀий хинна доттагӀа ва из. Воккха Ӏалам саг ва из, из Абу Савр. Цу Абу Савра цох дувц. Цу Абу Савра цхьа къиссат хиннад цунна, مع أحد هؤلاء المتصوفة. ХӀанз цу тайпара Ӏилмах гаьна болаш бола суфех бола цхьа сагаца цу Абу Савра хинна цхьа хӀама дар, йоах. Из дувцача моттиге, из хьоадаьд ХаттӀаби яхачо في كتاب العزلة яхача жай чу хьоаду цо из. Цо йоах: فقد كان رجل من هؤلاء الجهلة, йоах. Цу Ӏилма доацача жахӀилех цхьа къонах вар, йоах. يختلف إلى أبي ثور, хийла Абу Савр волча водар из, йоах. Волча водар из, йоах. وكان رجل, из мишта вар аьлча, йоах, ذا صمت وخشوع. Хьо дӀахьежача, лер кӀезига долаш, Даьлах кхера саг ва-кх аьнна аргдолаш. Иштта вар из, йоах. فغاب عن المجلس مدة ثم عاد. Цул тӀехьа мажлис Ӏилмах гаьна ваьнна, Ӏилма Ӏомадеча моттиге хьа ца воагӀаш, цхьа ха яьккхар цо, йоах, хьал хьа ца воагӀаш. وقد نحل جسمه, цул тӀехьа юхавенача хана, йоах. Юхавера из, йоах, وقد نحل جسمه, дегӀа гӀелвенна волаш, وشحب لونه, хувцабенна бос болаш. وعلى إحدى عينيه قطعة شمع ألصقها بها. Цхьан бӀарга дӀа воск. Воск фу ду, хӀама Ӏаддаш, хий хӀама чакхбеш доаллий цо. ЧӀоагӀа дий хӀама цу воск хӀамаца цхьа бӀарг дӀакъайла болаш. Юхавера из, йоах, цу мажлисе. Из юхавеначул тӀехьагӀа, йоах, فما كاد أبو ثور يتبينه, йоах. Цу Абу Савра из ца вовзал, иззал чӀоагӀа хувцавенна вар из, йоах цо. فسأله, хаьттар цунга, йоах, Абу Саврас: ما الذي قطعك عنا? Тхо дӀахоадаваьр хьан ва, тхо дӀахоадаваьв хьо? Тхьовра Ӏилма хьехаш йола мажлисе дӀахьанваьннав хьо? Хьан ах цунна, аьлар цунга, йоах. فقال, тӀаккха аьлар цо, йоах: قد رزقني الله الإنابة. Лакха вола Дала инабат деннад сона, совгӀат. Инабат яхар Даьлага верзар да. АллахӀа Даьлага верзар деннад сона. وحبب إلي الخلوة. Дала уединение, цхьаь висар Дала дукха дезалийтад сона. وأنست بالوحدة. Цхьаь висарца салоӀам хул сона. واشتغلت بالعبادة. Ӏибадат дукха ду аз, аьлар цо, йоах. Из маьлнигехьа цу Абу Саура аьлар йоах: «فما بال عينك هذه؟» ТӀаккха цу хьа бӀарга фу даьд, аьлар цо йоах. Деррига воска хӀама дӀакъайлалац моттиг, фу даьд цу бӀарга, аьнна. قال, цо аьлар йоах: «نظرت إلى الدنيا», дунен бӀарахьежавар со. «فإذا هي دار فتنة وبلاء». Из дуне фитнатан ков да ер, бала боссаш долаш дола моттиг я ер, аьнна, иштта аьлар цо йоах. «وقد ذمها الله», Дала кӀезига хьоахадаьд, Дала цхьа иштта во да аьнна, Дала хьоахадаьд ер, диканца Дала хьоахадаьдац цу дуне. «فلم يمكنني أن تغميض عيني كلتيهما عنها». Укх дунех дийхьа шиъ бӀарг дӀабувшабе низ бац са. «فغمضت واحدة وتركت الأخرى». Амма бакъда цхьа бӀарг дӀакъайлаб аз. Цхьа бӀарг битаб аз. Дунен шин бӀаргца бӀарахьежаргвоац укх дунен. Цхьа бӀаргца бӀарахьежаргвоац, даьд аз, аьлар цо йоах. فقال أبو ثور, аьлар цо тӀаккха йоах, سبحان الله: «ومنذ كم هذه الشمعة على عينك؟» Из хьа бӀарга йоаллаш йола из воск, аьлар цо йоах, из бӀарг дӀакъайла хӀама, аьлар цо йоах. Из хьа бӀарга йоалл, аьлар цо йоах, мел ха я, аьнна. Из маьлнигехьа аьлар цо йоах: «منذ شهرين أو نحوهما». Цхьа ши бутт хилла ха хургья, аьнна, аьлар цо йоах. Са бӀарга из йоалл. Из аьлча Абу Саурас аьлар цунга йоах: «يا هذا, хӀай хьанехк, аьлар цо йоах. أما علمت أن لله عليك صلاة شهرين وطهارة شهرين؟» Шин бетта хьай АллахӀа ламаз юхаде дезаш волга, хьай ийца ламаз пайда доацилга хой хьона, аьлар цо йоах. Хой хьона, аьлар цо, Ӏалил хӀама хой хьона, аьлар цо йоах. ثم قال, тӀаккха аьлар цо йоах, Абу Саура аьлар йоах. Хьа, имам ШафиӀийчун доттагӀа ва саг ва хьона ер Абу Саур, Ӏалам саг ва хьона из. Цо Абу Саурас аьлар йоах: «انظر إلى هذا البائس», аьлар цо йоах. Укх кӀалвиса сага дӀабӀарахьажа, аьлар цо йоах, ший вож мутӀалимашка. «قد خدعه الشيطان واختلسه من بين أهل العلم». Из шайтӀо мишта Ӏехаваьв. Ӏаламнах багӀаш йолча мажлисера мишта шайтӀо юкъера хьараваьккхав из. Сен тӀагӀолла хьараваьккхав из. АллахӀага вирза ва со, Ӏибадат чӀоагӀа ду аз, аьнна, цу хӀаман тӀагӀолла дани Ӏехаваь, иблисо хьараваьккхав хьона из. Цул тӀехьагӀа: «ثم وكل به أبو ثور من يتعهده ويلقنه العلم». Цул тӀехьагӀа Абу Саурас ший мутӀалимах цхьа саг викал ваь, цунгара чӀоагӀо яьккха, укх саго мел доагӀа Ӏилма дӀахьехалаш укхунна. Саг Ӏилмах совваккха, аьнна, цунна саг дӀатеха, цунна йола Ӏилма кердадоаккхаргдолаш, из саг дӀавахийтар цо из, йоах цо. Ӏилма дӀаяьннача тӀехьагӀа хьахулаш йола жахӀил я из. Со, ер дукха вай мехка хезад, е хӀама Ӏаламнахага ма хатта, аьнна, е хӀама дий хьона, Ӏаламнах кегадергда, аьнна, Ӏаламнаха хатта йиш яц, иман хьалха даьгӀа долаш дола, дӀа къаьнара вай хьалха дийца, аьнна доацар Ӏаламнах бега боагӀаш, Ӏаламнаха кхеташ мара хиннадац. ХӀана, Ӏилмах гаьна боагӀаш. Иблиса никъ ба из. ولهذا كان الشافعي يؤكد على لزوم تعلم العلم الشرعي. Из бахьан долаш йоах имам ШафиӀийчо тӀатоӀа даь дий хьона, оалар хьона цо йоах, шоана шарӀан Ӏилма шоана Ӏомаденна ца доалаш да аьле, царна из навязать дора хьона цо из йоах. ХӀана? ليكون المؤمن على بصيرة. Иман дилла саг, цун Ӏамал белгало хургйолаш, бӀаргагуш хургйолаш, цун Ӏамал цӀена наькъа тӀа хургйолаш. وقد حض على العلم ونوه به كثيرا. Дукха дий хьона имам ШафиӀийчо, رحمه الله, Ӏилмагахь сутара хила яхаш цо даь къамаьл да хьона, йоах цо. حتى ШафиӀий йоах цо: إنه كان يختار أن طلب العلم أفضل شيء يتقرب به العبد إلى الله تعالى بعد أداء الفرائض. Имам ШафиӀийчо аьлар хьона, йоах цо, АллахӀа деш дола парз дола Ӏибадат дӀадаьлча, Ӏилма Ӏомадарал дезагӀа Ӏибадат дац, аьнна, аьлар цо йоах. ФикъхӀа жайнашка хьадоагӀаш баб да, хьадоагӀаш йоах тема я из. Парз дола Ӏилма, парз долаш дола Ӏамал я сага, ламаз, закат, парз дола хьаж, марха, уж пхи бӀоагӀа, исламе пхи бӀоагӀа дӀабаьлча, цу тӀехьа еза йола Ӏамал малагӀа я аьнна аьлча, дукха Ӏаламнаха цул эггара деза йола Ӏамал Ӏилма хьоахае. وحتى ШафиӀийчо аьлар хьона, йоах цо: فضله على صلاة النافلة. Суннат ламазал дикагӀа да аьнна аьлар цо Ӏилма Ӏомадар. بل فضله على الجهاد الذي هو ذروة سنام الإسلام. Ислам дина бухь болаш бола гӀазот цул дезагӀа да аьлар цо йоах Ӏилма Ӏомадар ШафиӀийчо. ТӀаккха Ӏилма дӀадаларца цу хӀаман тӀагӀолла дани хьаюкъе даьр хьона йоах ширк долаш дола хӀама. Цу хьалха Ибн Ӏаббаса, Даьла раьза хилва цунна, цар хьоахадаь къиссатага хьалхадоаккх, эггара хьалха цхьаькха цу бахьанах, Ӏилма дӀадалар бахьан, шоллагӀа дола бахьан الغلو في الصالحين. ДӀакхелха болаш бола Даьла дикалей, царгахь хинна йола гӀулув, гӀулув яхар чрезмерность я. Чрезмерность я из. Саг, Дала цунна енна йола моттигал Ӏа саг лакхагӀа ваккхар. Сел чӀоагӀа саг дукха веза вале, АллахӀа мара хила йиш йоацаш долаш дола куц, е АллахӀа мара хила йиш йоацаш дола хьакъ, Ӏа цунна а дий хьона, Ӏа Даьлаца новкъост теха, Ӏа цох дӀаветтар да из. Цхьаькха Ӏаламнаха йоах: وسبب الوقوع في الشرك, цу Ӏаламнаха йоах, هو جهلهم بربهم وعدم معرفة قدره, йоах. Царех бахьанех да хьона, йоах, адама Даьла ца вовзар. Из Ӏилма ца хилар да-кх из. Хьога Ӏилма хилча, АллахӀ вовзаргварий хьона. И وعدم معرفة قدره, йоах. Цу Даьла лерхӀам царна ца бовзар да хьона из, йоах. АллахӀа лерхӀам царна ца бовзар да хьона из, йоах. ХӀана аьлча, Дала йоах Къуръан чу, Ӏаламнаха йоах: فلما ذكر الشرك ذكر جهلهم بقدره. Лакхе вола Дала Къуръан аятагахь ширк ше хьоадаь ваьлча, цу тӀехьа доагӀа аятагахь Дала белгалдаьд адамо АллахӀ лерхӀа ма веза, АллахӀ лерхӀа воацилга. Дала йоах Къуръан чу: إن الذين تدعون من دون الله, йоах Дала. АллахӀ воацаш шо кхайкараш, йоах Дала. لن يخلقوا ذبابا. Моз хьакхолларгбац цар, йоах Дала. ولو اجتمعوا له. Шо деррига шун мел дола жӀаргаши, оаш Ӏибадат мел деш дола хӀама, адам, малейкаш, пайхамараш, жинаш, беррига цхьа гулбелча, моз хьакхолларгбац оаш, йоах Дала. Моз кхолла могаргдац шоана, йоах Дала. ТӀаккха йоах Дала: وإن يسلبهم الذباب. Цу мозо, йоах Дала, شيئا لا يستنقذوه منه. Оаш Ӏибадат деш дола жӀаргах, йоах, цу мозо ӀотӀахайна, цу жӀаргагара хӀама хьаэце, йоах, из цу мозагара хьаяккха низ бац цунна, йоах Дала. Цу жӀаргий низ бац, йоах Дала, из хӀама цунгара хьадаккха низ бац цунна, йоах. ضعف الطالب والمطلوب. Ма ийша ва-кх, йоах лакхе вола Дала, шун жӀаргий, цунгара хьадехаш дола шоай, йоах лакхе вола Дала. ТӀаккха цу тӀехьа дола аятагахь Дала йоах: ما قدروا الله حق قدره. АллахӀ лерхӀа ма веза, АллахӀа лерхӀам ба низ оаш, йоах Дала. То есть АллахӀ вовза ма веза, АллахӀ вайза вац шоана, йоах Дала. Нах цу АллахӀа низ байза бац шоана. АллахӀ цаӀ вар вӀаштӀехьадаьнна дац шоана. АллахӀ цаӀ вар дайза дац шоана. АллахӀа лерхӀам баь бац оаш. Цхьаькха аятагахь Дала йоах: وما قدروا الله حق قدره, йоах Дала. АллахӀ лерхӀа ма веза, Даьла лерхӀанзар оаш, йоах. والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه. Кхоана къематдийнахьа лаьтта, сигале лакхе вола Дала хьоарча, цу АллахӀа кара, цу АллахӀа бе ма хургья лакхе вола Дала. Из хьоадаь вар Дала йоах Къуръан чу: سبحانه, из Даьла цӀена ва, йоах Дала, وتعالى, лакха ва из Даьла, йоах, عما يشركون, оаш деш дола ширкал, йоах Дала. Из да, йоах Ӏаламнаха, адама юкъе ширк юкъе далара бахьан. АллахӀа цар лерхӀам ца бари, АллахӀ царна ца вовзари, царга Ӏилма ца хилари. Сулайман пайхамар, عليه السلام. Сулайман пайхамаро ший воӀага кӀаьнк аьнна доах: يا بني, хӀай са воӀ, аьлар цо, йоах, لا تعجب ممن هلك كيف هلك. Саг хӀалакхинчул тӀехьагӀа, из хӀалакхинаш вола саг мишта хӀалакхиннав, цунах тамаш ма елахь, аьлар цо, йоах. ولكن اعجب ممن نجا كيف نجا. ТӀам бакъда, кӀалхарваьнна вола саг мишта кӀалхарваьннав, цох елахь, аьлар цо, йоах, тамаш. Вот цунца цхьана Ӏамал елахь, аьлар цо, йоах. ХӀалакхинна вита а витий, кӀалхарваьр мишта ваьннав хьалла, аьлар цо, йоах. КӀалхарвалар ма дац Ӏилмаца цхьана. Ибн Таймийяс аьннад, Дала къахетам болба цунах: е шун оаш Ӏомабеш дола Ӏилма шун дин да шоана, аьннад Ибн Таймийяс. Оаш шоай дин хьанегара хьаэца хьажа, аьннад Ибн Таймийяс. Ӏилма моллагӀчунгара хьаэцаш доацандаь. Е Ӏилма шун дин хилча, дин хьанегара хьаэца хьажа, аьннад. Цхьаькха цу хьакъехьа десса долаш дола Къуръан аяташ. Имам Къуртуби яхаш ва, Дала къахетам болба цох, ахӀлу сунна вал джамаӀа бола Ӏаламнаха ва, доккха тафсир яздаь Ӏаламсаг ва из Къуръан. Цо йоах, Дала Къуръан чу аьннад, йоах, Дала йоах Къуръан чу: إن تدعوهم, йоах. Шо нагахьа санна кхайке, йоах Дала, لا يسمعوا دعاءكم, йоах. Шун кхайкарал царна дӀахазац, йоах Дала. ولو سمعوا, царна дӀахазац, йоах Дала, ما استجابوا لكم, цар шоана жоп лургдац, йоах Дала. ويوم القيامة, къематди хьадеча, йоах Дала, يكفرون بشرككم, оаш даь долаш дола ширк бахьан долаш, цар шоана духьал куфр дергда, йоах. Шоана духьал бергба уж, йоах Дала, оаш даь ширк бахьан долаш. ТӀаккха йоах Дала: ولا ينبئك مثل خبير. Ховчо мо хьааргдац хьога, йоах Дала. АллахӀа ховчо мо аргдац хьога, йоах Дала, да. Е аят, йоах Ӏаламнаха, укх аятах кхоачам боацаш болча наха тамаш ю укхо, йоах. Цу аята тафсир деча метте Къуртубис йоах: إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم. Шо царга кхайкачул тӀехьагӀа царна шун дуӀа дӀахозаргдац яхар, йоах. Фу яхилга да из, йоах? أي إن تستغيثوا بهم. Оаш царгара орца дехе, истигӀаса, вийца истигӀаса я из. Оаш царгара орца дехе, لا يسمعوا دعاءكم. Шун дуӀа, шун кхайкарал хозаргдац царна, йоах. لأنها جمادات لا تبصر ولا تسمع. ХӀана аьлча тӀехьагӀа чу са доацаш кхерий да уж, йоах. ХӀама бӀаргагуш дац уж, йоах. Е хӀама хозаш дац уж, йоах цо. ТӀаккха дӀахо цо йоах: Къатадас аьлар йоах: царна дӀахезача жоп лургдац цар яхача моттиге, йоах цо. وقيل, аьлар хьона йоах: لو جعلنا لهم عقولا, тахан оаш Ӏибадат деш дола жӀаргаш, оаха царна хьаькъал делча, وحياة, царна са Ӏочуделча, дийна хилча, йоах цо. فسمعوا دعاءكم, шун кхайкарал царна дӀахезача, لكانوا أطوع لله منكم, шул чӀоагӀа АллахӀа мутӀахьа хургдар жӀаргаш, йоах. Аьлар да хьона из, йоах цо. ولما استجابوا لكم على الكفر, оаш дер куфр дар бахьан долаш шоана жоп лургдар царна, йоах. Царна са чу а делла, уж хьаькъале долаш, уж хилча а, йоах Дала, шул чӀоагӀа АллахӀа мутӀахьа хургдар уж, яхар да из, йоах. Оаш деш дола куфр бахьан шоана жоп лургдац хьона цар, йоах. Ер тафсир дар Къуртубис, йоах, رحمه الله تعالى. ويوم القيامة, къематди хьадеча, йоах цо, يكفرون بشرككم, оаш даь долаш дола ширк бахьан шоана духьал бовргба уж, йоах цо. ويتبرؤون منكم, аьннад. Шух хьакъастаргба уж, аьннад, шух хьацӀенлургба уж, аьннад. ТӀаккха цхьаькха да, йоах цо: ثم يجوز أن يرجع إلى هذا الأمر أو هذا إلى المعبودين مما يعقل كالملائكة والجن والأنبياء والشياطين، أي يجحدون أن يكون ما فعلتموه حقا وأنهم أمروكم بعبادتهم، كما أخبر عن عيسى بقوله: ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق. Цхьаькха йоах Къуртубечо. Масала, цу хьалхарча дакъа, йоах, аятагахь, шо кхайкаш долаш дола шун жӀаргаш, шун кхайкар дӀахезац царна яхараш, цунгахь дувцараш жӀаргаш хургда хьона, йоах. Амма бакъда царна дӀахезача а шоана жоп лургдац яхараш, цунгахь кхы цхьаькха да, йоах. Наха шоашта, дий хьона, Ӏибадат де аьнна лийца, цхьабола нах хиннаб, малейкашта Ӏибадат деш хиннаб. Пайхамарашта Ӏибадат даьраш ба. Жинашта Ӏибадат даьраш ба. Кхыбола солихьинашта Ӏибадат даьраш ба. Да, уж са чу доагӀаш нах ма хиннабий уж. ТӀаккха царна тӀехьа жоп лургдац цар маӀан да хьона цун, йоах. ХӀана аьлча царна кара дац цар маӀан да хьона цун, йоах. Из тара да хьона, йоах, дӀа Ӏийса пайхамар, عليه السلام. Дала цунга хоаттаргдолаш дола хаттар тара да хьона из, йоах. Ӏийса пайхамарга Дала йоах Къуръан чу. قال الله, Дала йоах Къуръан чу: وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم. Лакха вола Дала аргда хьона, йоах, Ӏийса пайхамарга, Марьям воӀага: أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ Сои са нана Марьями АллахӀ воацаш Ӏибадат тхона де аьнна, шоайх даьлий луц аьнна, аьннадий оаш аьнна, царга АллахӀа аргда хьона, йоах Дала Къуръан чу. Из аьлча, قال سبحانك, Ӏийса пайхамара аргда, йоах, سبحانك, аргда цо, йоах. Везан Даьла, хьайца тоам боацаш мел дола хӀамах цӀена ва аз хьо. ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق. Ай, сай ала хьакъ доацар мишта аргдар аз? Аз из мо хӀама мишта аргда аз? إن كنت قلته فقد علمته. Аз аьнна даларе, хьона ха ма ховргдарий, Везан Даьла. تعلم ما في نفسي. Аз къайла кхухьаш дола хӀама хьона ха ма хой, Везан Даьла. ولا أعلم ما في نفسك. Хьога фуд, АллахӀага фуд, сона хац, йоах Ӏийса пайхамара, عليه السلام. Амма бакъда аз фу къайладаьхад хьона ха ма хой, йоах. إنك أنت علام الغيوب. Е ше йолаш йола къайле ховр, Везан Даьла, хьо ма вий, йоах цо. ТӀаккха из дӀа именно ер Къуртубес йоах, цу Ӏийса пайхамарга Дала хоаттаргдолаш хилара тара да из, йоах цо. То есть царна Ӏибадат деш нах хиннаб, йоах. Цхьаболчар мотт из Ӏибадат яхаш дола хӀама жӀарг Ӏооттадаь, цунга корта беттар мара дац. Ӏибадат яхар чӀоагӀа дукха, дий хьона, хӀама чулоацаш хӀама да. ДӀа Дала Къуръан аят доссадаьд: اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله. Къуръан аят да, дӀа Тоба сураташ доагӀа из. Цу чу лакха вола Дала бувцараш дӀа насараш бувцар, дӀа христианаш бувца моттиг я из. Дала йоах, цар шоай цу, цига цу кинзе, дий хьона, Ӏибадат деш хинна болаш бола шоай мозгӀараши, цу мозгӀарашта гӀулакх деш лелаш болаш бола рухбанаши. То есть попаши, царна гонахьа лелаш болаш бола цар новкъостий, йоах Дала. Царех шоашта даьлий бар цар, йоах, хьаухаш болча наха. Ӏадий ибн Хьатима, сахьаби ва-кх, Даьла раьза хилва цунна. Из цу хана, из аят доссача хана, цига иман диллад аьнна доагӀа цо. Цу Ӏадий ибн Хьатимас аьлар, йоах: хьай Даьла элча, аьлар цо, йоах, ше царех ма вий, хӀана аьлча цу мозгӀарашца цар лийнначарех ва, Ӏибадат царна хиннав со. То цу мозгӀараш Ӏибадат дой Даьла, цунна хьаухаш болаш болча рухбанаш АллахӀа Ӏибадат деш ба яхаш ба, оаха даьлий ба яха дац аьнна цар, цу фо мозгӀараши цу новкъосташти. Оаха Ӏибадат дац царна аьнна, тха даьлий бац аьнна. Оаха царех даьлий ба аьнна алацар аьнна. ХӀана мича оал царех наха ер даьлий ба аьнна, мича оал царех? ТӀаккха элчано йоах, Даьла салам хилда цунна: цар хьаьнал даь хӀама, йоах, из шариӀано хьарам даь долаш, шоаш хьаьнал дорий оаш? Дора. ШариӀато хьарам даь дола хӀама цар хьанал да аьлча хьанал деш, цар хьанал дола хӀама хьарам да аьлча хьарам дора оаш шоашта. Дора, йоах. تلك عبادتكم إياهم. Из да, йоах, оаш царна даь долаш дола Ӏибадат. Цу хӀамаца царех шоаш даьла баьб оаш царех, йоах. Из бахьан Ӏибадат яхар дукха хӀама чул вац, из бахьанца аьннад цхьабола Ӏаламнаха, е истигӀасат да, Ӏакъидатаца цхьана хоттаденна масъалат да, ер дуӀа дар да, дуӀа керттера Ӏибадат да, из Ӏибадат АллахӀа мара де йиш яц аьнна. Дукха аяташ укхунга дуландаьр, йоах цар, е ширк да яхаш болаш бола Ӏаламнаха, цхьа хьакхувлаш долаш дола далилаш да ераш. ТӀаккха цхьаькха Алуси яхаш муфассир ва. Цу Алусис йоах, رحمه الله, тафсир деш моттиге йоах цо: هذا إذا كان الكلام مع عبدة الأصنام, дӀа шо кхайкараш царна дӀахазац аьнна яхаш йола моттиге, цига чакх цар бувцараш, цар хьадаь дола жӀаргаш, цу жӀаргашта Ӏибадат дараш ба хьона, йоах цо. Из хила тарлу из, йоах цо. ويحتمل, цхьаькха хила тарлу хьона, йоах, أن يكون مع عبدتها وعبدة الملائكة وعيسى وغيرهم من المقربين. Иштта дий хьона дӀа малейкашта Ӏибадат дераш, Ӏийса пайхамара Ӏибадат деш, عليه السلام, уж бувца тарлу хьона цига, йоах цо. وعدم السماع حينئذ, и царна дӀахазац аьнна алар, из бахьанца да хьона, йоах цо, хӀана? لأن المعبود, цар Ӏибадат деш вола саг, йоах, масала, ليس من شأنه ذلك الأصنام. Масала, хьо жӀарга Ӏибадат деш вале, жӀарг хӀама дӀахозаш дац. وإما لأنه في شغل شاغل وبعد بعيد عن عابده كعيسى عليه السلام. Е, масала, хьо кхайкаш вола саг, дийна саг хьо кхайкавале, масала, из саг гаьна ва хьона, йоах. Е дий хьона кхыча балха занят ва из, йоах, масала. Хьо из бала бац цунна, йоах. Е дий хьона хьо кхайкаш вола саг гаьна ва хьона, йоах. Масала, Ӏийса пайхамар санна, йоах, عليه السلام. Ӏийса пайхамар Дала, АллахӀа хьалмийцавий из, йоах цо. Хьо дӀахазац цунна яхар да из, йоах. Хьо кхайке цунна дӀахазац яхар да хьона из, йоах. Из маӀан да хьона цун, йоах цо. ДӀахо йоах цо хьал, سبحان الله. Алусис йоах. Е къамаьл хьаденад хьона, йоах, Балхийгара, Балхий яхаш воккха салафий Ӏаламсаг хиннав. Ау цхьаькха да хьона, йоах цо: لأن الله عز وجل حفظ سمعه من أن يصل إليه مثل هذا الدعاء لغاية قبحه وثقله على سمع من هو في غاية العبودية لله سبحانه فلا يرد. ТӀаккха цо йоах, хьажал, йоах цо. Е, йоах цо, лакхе вола Дала, Ӏа деш дола дуӀа дӀахозаргдоацаш Дала, из хьо кхайкаш вола сага Дала хьа кхайкар бӀеха доландаьр, йоах. Лерга хьахезача из хала доландаьр, йоах, Ӏа кхайкар. Хьо кхайкаш вола саг ше чу Ӏийна Далла Ӏибадат деш ше воаландаьр, йоах. Ший дерг кӀалхардаккхарца ше воаландаьр, цунна дӀахезаргдоацаш Дала дӀадаьккхад яха маӀан хила тарлу хьона цун, йоах. Цу аята тафсир деш ва ер. ТӀаккха хьал дӀахо йоах цо: فلا يرد أن الملائكة عليهم السلام يسمعون. ДӀа малейкашта хӀама дӀахозе хезац аьнна, масала, малейкашта хӀама дӀахезац аьнна юхатохаш дац хьона ер, йоах цо. Масала, малейкашта хьа деш дола къамаьл, е хьо ара хьо кхайкар дӀахозе малейкашта аьнна, из хезац яхар дац из, йоах цо. وهم في السماء كما ورد في بعض الآثار دعاء المؤمنين ربهم سبحانه. ДӀа малейкаш, масала, дӀа иман дилла саго дуӀа деча хана хьадис доаккх, малейкаш тӀа амин оале, масала. Цхьадола малейкаш ший сигаленашка хьадолаш хьа, лаьттан букъа тӀа лаьш деш дола дуӀа дӀахозаш хургда хьона, йоах. ДӀахозаш да хьона, йоах. Дукха дий хьона дуӀашка хьадаьхка асар цунгахь доландаьр, йоах. وفي نظم ذي النفوس القدسية في سلك الملائكة عليهم السلام من حيثية السماع وهم في مقار نعيمهم توقف عندي. Ам бакъда малейкаш санна, цу малейкашца цхьана цхьана наряду деза синош хиннаш бола нах, пайхамараш хилба уж, Даьла овлияаш хилба уж, Даьла дика лай, йоах. Цу малейкаша дӀахозаш санна, царна а дӀахоз аьнна алар, сона гарга из хӀама соцадар да хьона, йоах, хезац аьнна. Цигахь саца веза, йоах цо. Цу масъалатагахь, йоах цо. ХӀана, йоах цо? بل في سماع كل من الملائكة عليهم السلام وهم في السماء وذوي النفوس القدسية وهم في مقار نعيمهم نداء من ناداهم غير معتقد فيهم الإلهية توقف عندي أيضا, йоах. Цхьаькха да хьона, йоах цо. Беррига малейкашта дӀахоз, иштта деза долаш дола, синош чудаьхка болаш бола, Даьла овлияаш бале, деза дий хьона синошта дӀахоз, ам бакъда царна дӀахозар, царна АллахӀа дакъа лац оаха, Уж даьлий ба яхац оаха. Уж даьлий болга хов тхона аьнна, из Ӏакъидат хьадале а, йоах цо, тӀаккха а сацар дикагӀа да хьона, йоах цо. ТӀаккха а саца, йоах цо. Цхьан дӀахоза аьле ма ала, йоах цо. إذ لم أظفر بدليل سمعي على ذلك. СамӀий долаш цхьа далил, дий хьона, корадаь дац шийна, йоах цо. Яхар доккха, дий хьона, тафсир яздаь, РухьулмаӀани тафсир яздаь Ӏаламсаг ва хьаяхаш вар. والعقل يجوزه, йоах. Цхьабакъда, йоах, тахан хьо из дӀа хьаькъалга долча мегаш да аьнна, допустимый да из, дӀахоза аьнна аргда Ӏа, йоах, масалан. Хьаькъалга долча цхьан дӀахоза тарлу аьнна аргда Ӏа, йоах цо. لكن цхьабакъда, йоах цо, لا يكتفي بمجرد تجويزه في القول به, йоах. Хьаькъало хьа хьалоацар яхаш, из мегаргда аьнна из къамаьл хьаэца бокъо яц хьа, йоах цо. Ер хьа цхьаболаш болча Ӏаламнаха вай хьоадаьр цхьадола къамаьл мара дац, фуд, дӀакхелха болаш бола нах, царна хӀама дӀахазац ала гӀертар. Царна хӀама дӀахазац аьнна, из ала гӀерт из. А дукха да вай хьалха ма аллара, из масъалат тӀа тӀехьа Дала аьннадале, Дала иш аьннадале, вай дӀа йо дарсаш дӀадолалуча хана, ер хӀанз могадаь ба яха Ӏаламнах бий, цар далилаш, цар хьадоаладаь далил малагӀдар да, юха царна духьал оттадаь малагӀдар да, из, иншааллахӀ, белгалдергда вай. Цхьаькха да, Ӏаламнах кхувш долча хӀамах хӀама доаладе безам бар са. Фахруддин ар-Разичо йоах ший тафсирагахь. Дала Къуръан чу йоах: «إنما يستجيب الذين يسمعون», йоах. Дала пайхамарга йоах: боккъал, дий хьона, хьа даӀвата, хьа хьехама, хьа кхайкарала, йоах Дала, хьона жоп лургдац хьона, йоах Дала, дӀахозачар мара. Шоаш хӀама дӀахозачар мара хьона жоп лургдац хьона, йоах. «والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون», йоах. ДӀакхелхараш, йоах Дала, уж АллахӀа гӀолла бергба хьона, йоах Дала, цул тӀехьагӀа уж Даьлага берзаргба хьона, йоах Дала. Масса болаш бола, дукха мел бола муфассиринаш, хьа даӀват дӀахозача наха мара пайда дац хьона. Уж дӀакхелхараш Дала дийна гӀолла бергба хьона, уж Даьлага берзаргба хьона, цигахь бувцараш кераста нах ба хьона, йоах. Дийна луш ба, из ба цига бувцараш кераста нах. Ӏаламнах Фахруддин Разичо йоах, رحمه الله: القول الثاني, шоллагӀа дола цунга хьадена къамаьлга, йоах цо: «وهؤلاء الموتى يعني الكفرة», уж дӀакхелха баьхка бола кераста нах, йоах цо, «يبعثهم الله ثم إليه يرجعون», уж Дала гӀолла бергба хьона, йоах, уж Даьлага берзаргба хьона, йоах цо. «فحينئذ يسمعون», цу хана дӀахозаргда хьона царна, йоах. Хьа даӀват цу хана царна дӀахозаргда, йоах. «قبل ذلك فلا سبيل إلى استماعهم». Цул хьалхагӀа царна дӀахозаргда аьнна никъ бац хьона, йоах. Амма бакъда цхьаькха наха, Фахруддин Разичо фу йоах? «والموتى الذين لا يسمعون», йоах цо. «إن الذين تحرص على أن يصدقوك بمنزلة الموتى الذين لا يسمعون», аьлар цо, йоах. Фахруддин Разичо йоах: хьо хьай даӀват дӀахазийта гӀерташ бола кераста нах, аьлар цо, йоах, уж байнача наха тара ба хьона, хӀама дӀахозаш боацаш бола, аьлар цо, йоах. Цу Фахруддин Разичо яхар фуд, байнача наха дӀахазац ала гӀерт из. ДӀакхелха саг хьа даӀват дӀахозаш вац хьона, йоах цо, хьа хьехам дӀахозаш вац из, йоах цо. Цунна тара беза баьб цо кераста нах, яз хьа дукха Ӏаламнаха къамаьлаш дукха да укхаза. Хьа е тафсир, укх тайпара тафсир даьр, ер Ибн Джарир ТӀабаричо даьд е мо долаш дола тафсир, Мавардичо даьд е тафсир, ер Джалалуддин, ер Джалалина тафсир, Махьалличо, СуютӀис даьд укх тайпара тафсир. Цхьаькха Ибн ӀатӀийяс даьд, Мухьаррир ал-Ваджиз яхачо цо даьд, из тафсир иштта даьд цо. То есть цар дукха Ӏаламнаха яхар, дӀакхелха сага хӀама дӀахазац аьнна, цар даь долаш дола тафсираш да ераш. Цу аята цунах ссылаться ца деш. ДӀакхелха волаш вола, Ӏаламнаха фу йоах? ДӀакхелха волаш вола саг нагахьа санна из хӀама дӀахозаш ца хилча, йоах. ДӀакхелха волаш вола саг, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, бусалба нахага оашош цунна дуӀа де аьнна, вай дуӀага саг хьашт хилча, йоах цо, цунгара сага деха мишта вода, йоах цо. Цунгара мишта дехаргда саго хьа, йоах. ТӀаккха из истигӀаса яхар Ӏаламнаха фу йоах? АллахӀ воацаш, Даьла воацаш, АллахӀа мара де низ боацаш дола хӀама, Ӏа тахан Дала кхелла долаш дола малейк дале, е элча вале, صلى الله عليه وسلم, е дий хьона кхыбола Даьла салихӀинча овлияаш бале, Ӏа царна дӀатӀадиллар ширк да из, йоах цо. ХӀана, хьалха дӀабаха болаш бола мушрикинаш, Ӏибадат даь жӀаргаш, шоай хьадаь жӀарг долга ховш хиннаб уж, йоах. ЖӀаргаш долга ховш ба уж, царна хьайист ца хилга ховш ба уж. Амма цар фу яхад? Тха дӀакхелха салихӀиний хьисапе ба ераш. СалихӀинех нах ба ераш. Ер ва Ӏооттадаь просто дий хьона памятник мара дац яхад цар. Фактически тхо кхайкараш салихӀинаш ба аьннад цар. АллахӀа лай ба аьнна тхо кхайкараш. Цхьаькха аятагахьа, ераш тхонеи АллахӀа юкъе ден шафаӀат де латтаргболаш бола нах ба ераш, аьннад цо. Из бахьан йоах Ӏаламнаха, хьалха дӀабахачар даь долаш дола ширк да из, йоах цо. Цу тӀа даьхьад цар из. Царна аьнна, царна Дала духьал мел дола даь дола Къуръан аяташ хьакхоллаш. Цхьаькха дий хьона, Ӏумар ибн ХаттӀаба аьнна дош да-кх, Даьла раьза хилва цунна, ислам дина дакъа доаккхаш, дохаш дӀадаргда аьнна Ӏумара, укх ислам динагахьа тхьовра хинна йола джахӀилият, тхьовра ширк хьадийлла моттиг, наха иман диллалехь наьха хинна дола хьал ца довзаш, нах хьалкхуй аьннад цо. Ислам дин дохаш, дохаш из дӀадаргда аьнна аьлар цо, йоах. Дала ше аьннадале, юха хьадоагӀача дарса, иншааллахӀ, юха кхы а укхунца хоттаденна долаш дола къамаьлаш, вож из могадеш ба яхаш бола Ӏаламнах, из хьарам да яхаш бола Ӏаламнах, царца мишта дийкъа да, иншааллахӀ, укхунна бӀарчча цикл хургья, укхунна из хьайга вай, Дала аьннадале. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.